Kabar bahagia datang dari Chinantia Pratita. Vokalis grup band Stereowall itu menikah dengan sang kekasih, Bonis Nur yang juga merupakan pentolan dari band For Revenge. Potret kebahagiaan pernikahan mereka pun diunggah di Instagram Tita. Ia terlihat cantik dan anggun dengan kebaya berwarna cerah yang dipadukan dengan make up natural. Sedangkan Bonis yang memakai setelan jas berwarna abu-abu udah terlihat tak bisa menyembunyikan rasa bahagianya. Senyum sumringah terus terpancar dari wajahnya. Tita juga membagikan momen sakral saat Bonis mengucapkan akad di depan penghulu. Momen haru itu pun membuat Tita tak bisa membendung air mata di momen itu. Acara pernikahan ini tentunya dihadiri oleh kerabat dan juga keluarga dari keduanya. Tak lupa pula Tita dan Bonis berfoto berdua sambil menunjukkan cincin nikah yang kini melingkar di jari manis keduanya. Tita dan Bonis selama ini memang dikenal sebagai pasangan yang romantis. Keduanya bahkan disebut sebagai couple goals masa kini. Tita bahkan ikutan terlibat di proyek musik Bonis dengan menyanyikan lagu Jakarta Hari Ini milik For Revenge. Selamat ya Tita dan Bonis. Semoga pernikahan ini menjadi awal dari kebahagiaan yang semakin besar nantinya.